Раҫҫейри арҫынсем мартӑн саккӑрмӗшӗнче хаклӑ парнесем ытларах тума палӑртаҫҫӗ. Экспертсем тӗпчесе пӗлнӗ тӑрӑх, иртнӗ ҫултисемпе танлаштарсан электроника, парнелӗх сертификатсем тата капӑрлӑх туянма укҫа нумайрах хатӗрленӗ вӗсем. Ҫав хушӑра парфюмерипе косметика валли тӑкаксем чакнӑ. Ҫапах та чечек ҫыххи яланхи пекех чи кӗтнӗ парне. Хӗрарӑмсен кунӗ умӗн лавккасемпе пасарсем ҫурхи ҫеҫкесемпе тулма пуҫланӑ. Ытларах чухне тюльпансене урӑх ҫӗршывсенчен кӳрсе килеҫҫӗ. Анчах вӗсене пирӗн тӑрӑхра та сутлӑх ӳстерме пулать. Ҫӗрпӳре теплицӑсенче сезонта ҫӗршер пин таран ҫитӗнтереҫҫӗ. Сарӑпа шурӑ папкасенчен пуҫласа ҫӗр ҫырлипе сирень тӗслисем таранах пин тӑваткал метр ҫинче тюльпан уйӗ ешерет. Тӑватӑ ӗмӗр каялла Голландире сайра тӗл пулакан темиҫе тюльпан суханӗшӗн кермен те сутса яма пултарнӑ. Халӗ ку чечек ҫав тери хаклӑ тӑмасть пулин те вӗсене авалхи пекех Нидерланды ҫӗршывӗнчен, тюльпан патшалӑхӗнчен илсе килеҫҫӗ. Шӑпах унта 3,5 сорт ҫитӗнет. Сухансене Чӑваш Ене ятарлӑ контейнерсемпе ҫитереҫҫӗ. Чечек тымарӗ черчен пулнӑран технологине ҫирӗп пӑхӑнмалла. Уҫса парать вӑрттӑнлӑхсене 40 ҫул ытла агрономра ӗҫлекен Валентина Иванова. Тюльпансене эпир килетпӗр Голландинчен. Октябрь уйӑхӗнче, ноябрь уйӑхӗнче, ну ытларах ӗнтӗ октябрь-ноябрь хушшинче ҫавӑн пек уйӑх тӗнче пулаҫҫӗ. Вӗсене эпир лартатпӑр ящиксем ҫине ҫӗршер штук. Кайран эпир илсе кӗретпӗр вӗсене холодильнике. Холодильникре 5 градус тытатпӑр. Этот январь уйӑхӗччен. Январьте кӑлара пуҫлатпӑр теплицӑна. Лартатпӑр, шӑваратпӑр. Удобренипе шӑваратпӑр икӗ раз сезонра. Иртерех вара иртерех пулаканнисем вӗсем уже февраль уйӑхӗ валли, вунтӑваттӑмӗш февраль валли, День Валентина валли уже пула пуҫлаҫҫӗ. Уяв тӗлне илемлӗ чечек ӳстерме тӑватӑ уйӑх ырми-канми ӗҫлемелле, сывлӑш температури, нӳрӗлӗх, удобренипе апатлантарни кашни утӑм пӗлтерӗшлӗ. Ҫапла майпа сезонта тӑватҫӗр пин тюльпан ҫитӗнтермелле. Шупашкарсӑр пуҫне кунти чечексене Чӗмпӗре, Чулхулана тата Сыктывкара илсе каяҫҫӗ. Малтан хура ҫӗр, кайран симӗсленсе, симӗсленсе пырать, чуна уҫса пырать. Кайран вара хӗрелеҫҫӗ кӑвак чечексем, сар чечексем, чуна хавхалантараҫҫӗ, вара ывӑнни те сисӗнмест. Мартӑн саккӑрмӗшӗ тӗлне теплицӑра юлашки тюльпансене пухса кӗртеҫҫӗ. Ҫурхи ҫыхӑ кирек епле хӗрарӑм кӑмӑлне ҫӗклет. Хуҫалӑхра кунӗпе чечек пӑхакансем те ҫывӑх ҫыннисенчен чӗрӗ парне кӗтеҫҫӗ. Мана пурте калаҫҫӗ. Чечек ҫинче ӗҫленӗ сире чечек кирлӗ мар тесе калап. Сире чечек кирлӗ ман та чечек кирлӗ, ҫавӑн пекех чечек юрататӑп тесе. Йывӑр ещӗк йӑтасси хӗрарӑм ӗҫӗ мар. Ҫавӑнпа хӗрӳ тапхӑр пуҫлансан чечексем хушшинче арҫынсене те курма пулать. Ҫакӑн пек илеме лекни вӗсен пуҫне те ҫавӑрать иккен. Амӑшӗ, мӑшӑрӗ, хӗрӗ е кинӗ никама та тимлӗхсӗр хӑварасшӑн мар. Ҫут тӗнчере мӗнле хӗрарӑмсем пур, пурне те пултарить тӑватпӑр. Сӑмах май, пирӗн республикӑра хӗрлӗ, сарӑ тата шурӑ тюльпансене ытларах кӑмӑллаҫҫӗ. Вӗсене хӗрарӑмсене саламлама суту-илӳ вырӑнӗсене илсе ҫитернӗ те ӗнтӗ. Хуҫалӑхра ӗҫлекенсен вара ҫулталӑкӗпех уяв. Тюльпансем хыҫҫӑн хризантемӑсем, кӗлчечексемпе лилисем ҫитӗнтермелле. Ҫывӑх вӑхӑтра пахча ҫимӗҫ калчи хатӗрлеме пуҫласшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Наталья Егорова, Вадим Владимиров.